Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer pa nos ta i atrobe nos compromiso di sigui informa y di sigui trece puntonan di interes pa nos comunidad, muy especialmente den e situacion cu nos ta pasando den. Nos ta pasando den den un situacion dificil di salud. E situacion di salud a trece un situacion dificil pa economia. Y awo mi ta kere cu un combinacion di dos cos a herebé di tal forma cu a crea un di tres problema cu ta nos problema politico. Pasobra situacion politico sigun mi tin cierto conexion cu loke ta pasando den su totalidad, e animo di nos pueblo, e e style di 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 semi depresion cu nos tin pa motibo cu no tin un aliciente, no tin un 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 optimismo cu bo ta bisa, ok laga nos Chupe premo, manera nan ta bisa, anto despues di december tur cos ta bin bek na normalidad. No solamente na Corsou, rond mundo. Anto nos problema tin influencia di e situacion rond mundo. Pasobra nos por habri frontera, nos por pone masha hopi comite di recepcion na aeropuerto, den haf pa ricibi tur hende, pero si turistanan no ta bini, tanto bal nos tin un excelente producto turistico. Anto e situacion mundial ta haci cu Corsou mester reinventá su mes komo destinashon i komo pais produktivo. Ta p'esei nos ta haña masha lamentabel tur loke ta pasando ku no ta permití atrobe e desaroyo di ideanan nobo i kaminda polítika, es desir gobièrnu, parlamento, tur e instansianan gubernamental i no gubernamental huntu ku sektor privá, Mester a uni kabes awor aki, sera kabes huntu i kuminsá traha pa sali for di e situashon. Pero nèt mi ta kere ku for di tempu ku mi ta na Kòrsou, kasi kuarenta aña, ta un di e situashonnan mas difísil ku mi a mira. No solamente difísil pa e situashon real, pero e panorama rondó di dje no ta pinta. Mi no ke ta negativo, mi no ke ta pesimista, pero ta e realidat ku mi ta mirando ora ku mi ta ferwagt ku kada dia por lanta ku un bon notisia i lamentablemente e no t'ei. Ta p'esei awe nos a disidí di invitá atrobe un parlamentario pa asina tende su opinion i tende te na unda nos por haña un vishon diferente ku kisas por duna nos un tiki aliento pa loke ta tumando luga den nos komunidat. Awe nos ta bai kombersá ku nos invitado señor Jaime Cordoba. Señor Córdoba conocí pa nos tur den e ambiente politico como un di e politiconan di influencia den su partido Pueblo Soberano y den e caso aki na parlamento ta e voz cantante di e partido di e partido marron. Señor Córdoba bon nochi, bon bini y un placer pa tin señor Córdoba hunto cu nos. Un bon nochi na bo y na bo oyentenan y un bon siman pa inter e pueblo di Corsou. Señor Córdoba, awendia nos ta den un situacion di estagnacion cu segun mi prome biaha cu e ta tuma lugar den e den e Corsou cu mi conoce, den e Corsou contemporaneo, por ta temponan anterior kisa prome cu aña 91, sorry, 83 cu mi, 91 mi a yega Boneiru, 83 cu mi a yega Corsou, Prome ke esei kisas, pero despues di esei nunka mi no a mira un situashon manera loke ta pasando, no solamente politikamente, pero ku tur e situashon ku nos ta pasando aden, ekonómiko, di salú, e pandemia, etsetera, etsetera. Sin embargo, nos tin fe, ta úniko kos ku a sobra nos te na e momentonan aki, ku e kos lo bai drecha. For di banki di parlamento kon señor Córdoba ta wak? Bon, Mi ta wak ke e ta duru pasobra ta algu ku no a pasa den dje nunka. Anto e ta dal bo duru den e sentido ku e ta mishi ku uno, e ta prome lugar e ta mishi ku bo salu ku ta un di e ministerionan ku mas plaka mi ta kere ta bai aden pa bo kubri tur e lokual ku nos tin ki den den i stòp e mandamentu di hende eksterior si no ta nesesario. Asina na Kòrsou mes. Ke men di, hopi plaka ta bai den salubridat públiko. Mi ta kere ku awor ki hendenan a sinti, tur hende ta sinti, Kiko ke men di ora ku bo ta na kas na Kòrsou, Dios a protegé nos masha bibia mes, ku orkan ta pasa otro kaminda ku no ta serka nos, anto bo ta nos ta sinti ora ki den momentonan aki kiko men di biba den un tenshon manera ora hendenan pasa, ku orkan pasa riba nan, ku nan pasa den e malesa ku nan tin, kiko nan ta sinti, anto nos ta sinti el awor ki pa prome bia un di e kosnan, esaki ta un otro kos, esaki ta salubridat, esaki ta e pandemia ku ku ta hinka e pais aki den un problema, pero di un banda tambe e tin su parti bon tambe, pasobra aki den bo ta mira kiko bo tin tantu na gobièrnu komo ku pueblo. Bo tin ku mira, pueblo pueblo mes ta mirando ora ki hepa mi tambe tin ku bai kuminsá bumui mi mes ku politica pasobra mi mester sa ki ta pasando anto dikon mi por reclama dikon mi dikon no mester trese fake news hende buska di fake news e kosnan ei kiko mi tin ku hasi bo ta bo ta mira kende a kuminsa papia mas tantu di politica kon nan ta haña ku e politica mester move ku tur e kosnan ei kimen di e politica ta para riba su tenchi pia awor aki pasobra e pueblo a demostra un par di bia kaba ku nan no ta masha kontentu ku e gobierno ku tin e momentonan aki. Mi tampoco no ta contento cune, pero tanten que tey nos tin cu lucha pa nos wak con ta tene nos mes cabeza riba awa, anto pa nos yega na e locual cu e pueblo ta desea y cu nos tambe ta desea. Esta un gobierno cu ta traha di berdad pa e pueblo. Señor Cordoba ta sinti cu gobierno mester baha of cu mester warda eleccion yega? Gobierno mester baha. Gobierno mester baha. Dicon gobierno mester baha? Ami ta, ami ta semper, mi sa pakico mi ta bisa gobierno mester baha. Wak, tanten ku bo laga gobièrnu sinta ei den nan, ounke ta dimensionario e ta, ku ta kosnan lopende zakennan e ta bai atendé, mi no ta konfia nan ètòl. Di kurason, i nan sa mi ta bisa nan konstantemente, mi no ta konfia bosnan. Promé chèns ku nan haña ku bo nan ta echa bo baina. Nan a echa di tantu baina ei durante e tres aña ku nan ta bezig kuné kaba aki, ku tur hende tin miedu pa nan keda mes, ounke ta mei ora mas, e cosa ki nan nan tin ku bai kas. Nan tin ku bai kas, ami ta kere ku nos mester bai dirigi e pais, pero mi ta kere si, si bo ta bin ku algu, bin ku un gobièrnu nashonal kaminda tur partido den gobièrnu tin hende sinta aidena, nan ta bisa ey, awor nos ta bai traha. Ora ku señor Córdoba a bisa nos no mester dirigi e pais òf no ta sinti ku ku nos mester dirigi e pais, seka ken señor Córdoba ta ta apunta? Ken señor Córdoba ke mel ku nos no mester dirigi e pais? No, mi bisa nos no mester dirigi e pais, nos mester nos no mester Dirigi e pais, si, pero pero ken señor Córdoba ta referi? Por tanto si ta pensa ante nuevenan E nuevenan ku ta den oposishon ke dirigí pais. No, nos ke dirigí pais. Nos ke dirigí pais huntu. Nos ta nada apart. Nos ke dirigíle huntu. Tin, tin, tin homogeneidat, sorry mi ta usa un palabra kisas no spañó, pero e ta, tin, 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 union kisas no ta e palabra, pero e ta match e pensamento di tur e nuevenan ei si akaso mañan e situashon ta bòltu ku e nuevenan ku un apoyo ku por bin di otro partido of di otro un independiente por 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 yega na un formacion di gobierno. Bosnan ta asina den e mesun direccion cu bosnan por yega na un bon gobierno, bon gobierno? Hopi bon gobierno si tambe, hopi bon. E e e diferencia ta bo pensamento, ki bo ta pensa como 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 grupo. Awor ki mas ku nunka e grupo di nuebe dor pega riba otro pasobra ta tres aña nos ta bezig ta mira kon e diesdosnan ku ta tin sinta einan tabata ta komportá nan mes. Soba dje ku nan ta hopi yòn den den politika, ku nan no sa hopi di politika, pero nan gobièrnu tabata ta manehá nan manera e haña ta bon. Dja siman ta kuminsá ku djaluna, promé kos ku nan tin samenwerkende partij, manera di Amelia, otro di Amelia samenvechtende partij, pero nos ta samenwerkende partijen. Anto e dianan ta sinta, anto e ministernan ta bisa nan kiko nan tin ku hasi ora nan ta den parlamento. Por ehèmpel, si nan bin ku tal tópiko, bin ku keme kos ei, ku tal kos, kontra. Esaki, pro. Kontra. Nan ta drenta, nan ta grita bo kontra òf pro sin sa e motibu dikon nan a grita kontra ku pro. Esaki ta un kos ku nos a eksperensiá durante tres aña largu. Ni mas kiko ku bo hasi ku nan, nan a keda riba e mes ruta. E e ruta di mas vervelend ku nan ta bin kuné ta, ora bo pidi un reunion na e presidente di parlamento, ta dura bo, bo ta pidi den januari, bo ta haña den desèmber. Ke men di ora ku e balor di e reunion a bai kaba. Magina bo, ultimo biaha tabata tin e e asuntu di e demostrashon di e hobennan den den Forti ku tiramentu di trangas ku tur e kosnan ei. Mi ta kòrda ku e mesun dia nos a traha un karta pa nos haña un reunion ariba es lokual nunka a pasa, ku kuenta kimamentu, ku kuenta tiramentu di trangas, torna ku bolbe e kosnan ei. Kosnan ku a bai hopi fiòrdu di parti di gobièrnu, di polis mes. Anto mi a bisita nos mester haña un reunion urgente. Nunka nos a haña te awe. Kende asina nan ta atendé. Ora ku nan minister ta den e den e spot pa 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 wòrdu ataká, pa wòrdu bisa ku e kos ku ta hasi ta robes, nan ta tene e reunionnan afó gewoon. Anto bisa bo tambe òf nan ta bisa bo, sea bo ta hende. Ora bo kere bata e reunion bisa bo si, pero e spreektijd ta sinku minuut so. Kaminda ta un kosnan grandi. Bo sa papia di isla, refineria, bla bla, sinku minuut. Bon, sinku minuut dikon? Dikon? Ora ku nan bin un reunion, nan ta bot'el binti minuut, bintisinku minuut, anto un reunion sin balor. Bo Anto, anto, anto un momento dado, bo bo ta bo ta kuminsá kansa, bo ta kuminsá fada, pasobra bo ta bin, tin momento dado no, tin kosnan ta bin riba mesa, moshonnan ta wòrdu traha, Ku kontenido ta bin riba mesa? No, nos ta kontra, no, nos no kere, nos ta kontra. Nan ta bin ku un moshon, lali, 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 nan ke bo vota ku nan. Pero nan mester di nos, nan ta di nos, nan ta vota ku ke bo tin ku nos ke nase. Ke men di, e e kos den den parlamento no tabata bai bon un bia, niun ora. Ni tempu di Millicent, ke en pas deskanse, tampoko e no tabata bai bon. Nos a diskutí basta, ami ku nan mester diskutí par bia, nos a diskutí den den reunion, pero. Ami ku Neto bira bon semper, so nos ta amigu hopi aña. Hopi hopi aña mi ku Neto amigu. Anto nos diskushon nunka tabata prome biaha, ke men ta yen biaha ku nos a diskutí kaba, ke men nos a diskutí, despues dies minüt nos ta papia normal bai pasobra nos tin ku sigui traha. Ya, bon, si si un diskushon ta bai ku e reglanan di desensia i di rèspèt, pa fuerte ku e por bira, por haltu ku e volumen por bira, Correcto. Toch e mester bin ba normalidad paso E e no mester mester bin bek. subi e ambito personal. Correcto. Anto mi ta kere ku si en berdad nos tin ku diskuti i nos tin tanto diferencia di ideologia politico, di vision pa solucion di e problemanan, dado momento un diskushon mester ta ei. Pero casualmente loke loke nos ta sinti falta hopi biaha ta e diskushonnan argumentá den parlamento. E diskushonnan ta ta kai hopi den personal, te hasta den hasimenti wega, ku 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 pueblo ta pèrdè e rèspèt pa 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 no pa parlamento pero pa e parlamentarionan. Ku ta Pero así. tiki tiki e e kos a bai asina tantu ku ya hende a pèrdè rèspèt tambe te hasta parlamento. Nos ta bisa ku parlamento ta un instansia ku ta ei pasobra mester ta ei pero No tin, no ta cumpliendo y esey hopi parlamentario a bisa sinta riba e mesun stoel ey cu e parlamento actual y ora cu mi ta papiando actual mi no ta papiando di e gobernacion aki, nos ta papiando di e parlamento di e ultimo añanan no ta cumpliendo cu e funcion pa cual el a ser crea. Señor Cordova ta di acuerdo cu esey? No, mi no ta di acuerdo cune pasobra mi a sinta den mas parlamento anto mi ta kere e cos a cana smooth sin ningun problema. Nos ta debati basta cu otro pero No ta tin rencor den nada, simplemente ya abo ta pensa A, mi ta pensa B, mi ta splica bo dikon mi B, abo ta splica mi dikon bo A, tin tin momento dado mi bisa ok bo sa mi ta na bo rason mi ta bai ku bo, otro bia tambe bo ta duna rason bo ta bisa mi ta bai ku abo, anto mi ta kere ku den den un parlamento asina mester bai tambe, ke nos mester diskuti pero nos mester yega na un momento dado bisa ok kua direkshon nos ta bai awo huntu, huntu no abo so huntu, anto nos sali di sin problema. Pero esakinan bo no por sali for dje. Esakinan ta bin ku nan instrukshon, anto nan ta keda para for dje, ora bo puntra nan tin bia dikon e desishon bo tuma. E no por splika bo, pasobra e no sa ki ta e splikashon. E sa solamente ke ta tin ku bisa kontra, nada mas. Anto akinan bo ta bo ta daña un parlamento kompleto. Anto ken ta hasi el? Gobièrnu. Gobièrnu, nos tin ku kontrolá gobièrnu, anto gobièrnu mes ta echa nan e nos ta bai. Pero ta prome bia. E kos ki ta pasa, tin mas kos ka pasa, yen kos a pasa, pero e gobierno aki a un momento dado a kuminsá bai hopi leu pa lokual ku ta pueblo. Hopi sèn ta bai pèrdí, hopi sèn ta wòrdu malgastá, hopi kos ta tuma lugá sin nan bini parlamento, nan tabata ta eskivá di tur manera pa nan bin parlamento. Señor Córdoba, lame interrumpí bo, pasobra kasualmente ayera, ora mi tabata preparando entrevista, mi a bisa pero. Si awe, m'a tende un persona bisa poko dia pasá ku ku mi no sa si e ta parsial na algun di e dos partidonan ku tin den momentonan aki den parlamento, e dos bando, pa mi bisa un frase, un palabra, anto e ta bisa ku awe si si semper e oposishon tabata bisa ku parlamen kon kon el a bisa ku parlamento ta tin e demokrasia ku ku gobièrnu ta tin e demokrasia sekuestrá den parlamento a base di nan polarisashon di di su di su di su parlamentarionan, entonces a bisa ku awendia demokrasia tambe ta sekuestrá dor di oposishon, pasobra oposishon no ta no ta koperando pa e kosnan sigui kana. Awo mi ta bisa, ma e e e kos ei a pone mi pensa, anto ayera mi tabata pensa lo siguiente, si awendia parlamento a yega asina leu, oposishon a yega asina leu di por tin e kontròl, di un reunion di bisa mi no ta forma quorum paso e cosa aki mester cambia dicon den pasado ora cu bosan no tabata haña reunion por ehempel bosan no asumi e mesun actitud pa forsa cu e reunionnan mester tuma lugar. Bon, nos a a papia un cantidad di bia over di e asunto. Wak, tin un momento dado manera ora cu nos bay afo, IPCO, oposicion, tin e mayoria. Koalishon tin e minoria. Pero nunka nan a sinti el, pasobra nunka nos no laga nan sinti el tampoko. Nos ta papia huntu, si e hulandesnan sali papia kiko ta ku un di nos, ami ta sali defendé, bon kico ta bezi kuné, pero nan no a sinti el nunka. Nan no por nunka bisa, si boso a stroba mi tal dia, no, nan por bisa ku pasobra nos no a stroba nan nunka. Semper nos a bai afó. Sera kabes unu, bai diskutí tur kos ku tin diskutí, tuma desishon ku tin tuma desishon, bin Kòrsou bèk. Pero ta ora nos yega Kòrsou bèk, e kosnan ta start. Anto ei e gobièrnu ta hungando e wega aki, e wega di gayo pelon aki ku tur hende, anto nan ta forwak ku bo tin keda ketu, keda rust. Anto esei bo ta e diskushonnan. Anto ami ta duna nan ku ta ta basta fuerte den mi palabra, ami ta tuma nada, ami ta bisa bo e kosnan. Masha bunita mes, sin niun palabra malu, sin nada, mi ta bisa bo ke mi tin ku bisa bo, anto e ta keda den bo kabes semper, so mi ta keda buta bo rekord'el ku mi a bisa bo e kos ei tantu bia. Ke men di, e e e situashon no ta no ta pakiko nos no ta manera awor aki ku nos no ta bai bai ku nan. Señor Whiteman ku ta lider di Pueblo Soberano, mi ta kòrda mi tabata drumí mi a lanta anto mi a mira riba mi iPad. A biba mi wak, pasobra mi ta wak, sali wak notisia mesora, a mira extra, korant extra. Anto mi mira ke la e a duna un deklarashon tal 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 kos. Anto ami a yama el, anto nos a papia, pasobra ami ku di Whiteman ta bon, tamba skohe Whiteman pa bin partido pa bin bira lider, mi bisa Whiteman mi no ke ta lider mas, mi ke baha, yuda mi, anto el a bin yuda mi, ke mi por tin problema kuné. Anto Nos a papia, nos a papia, tur hende a pensa, eba, tin problema den Pueblo Soberano. Esei mi kere puntra. No ta berdad, ku nunka nos a tin problema nunka. Al kontrario, awor aki nan a kuminsá bin ku fake news, pero awor mi tambe sa, mi tambe sa kon e fake news ta traha. E aparato, e dos mashinnan di fake news, esun di par ku esun di man, a kuminsá traha. Bo mira, man ta ketu ketu, man ta fake news so ta saka awor aki. Esei so sa. Par tambe. Mi no lubidá aña bia pasá promé ku elekshon, kaminda nan a. a bisa ku na hendenan a sende nan sede na kandela. Kok no ta bèrdat, tur hende tabata sa mas o ménos ken hasi kos, kiko a hasi, kimen di nos a keda leu for di kos ei, pero nos nos partido nunka tabata di ku ni fake news, nos a papia ku fake news, nos ta bisa e kosnan e bèrdat anto kla. Wèl, nan a kuminsá ku fake news si ku señor Whiteman a papia ku gobièrnu pa e bira minister di Salubridat, anto ami tambe, ami papia ku nan nunka, pero Whiteman tampoco no papia ku nan nunka, nos no sa papia ku nan, nos no sa deal, nos no sa deal, nos no sa deal, nos ta deal asina aki, nos ta manda karta, Whiteman ta manda karta bisa mi pensamentu riba tal kos ku boso ta bezi kuné ta tal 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 tal, bo tum'é, bo tum'é, si bo no tum'é, ok, pero asina nos ta hasi. Ke men di. Pero si ta tin un, un diferencia di opinion den cuadro di situacion den parlamento cu, cu salida di señor Calmes for di, for di PIN, etcétera, etcétera. No, no, señor no. Whiteman y señor Córdoba? No, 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 no. E, e, en, en tal decisión, e, el a bisa local cu e ta pensa cu mester tuma lugar, anto ami a bisa el ki decision ami a tuma den parlamento. Ta ami ta den parlamento. No ta señor Whiteman, ami ta den parlamento. Yeah. Ke men ami sa ki ta pasa mi dilanti, bai bin, bai bin, bai bin. Ke men di, Ami lo no a yuda nan nun bia, pasobra Te un momento dado, bo tambe ta fed up, anto bo dice, bon, laga cos bay asina aki, anto nos wak kiko ta pasa. E ora ei, awor aki, nan ta na nan careta, ta tur hende ta kere, ey, kiko nos ta haci, kiko, kiko, tòg ku bolbe. Señora Zita Lehido, mi tin mas ku un aña sin tende dje, ma un, un recado dje, no lubida ku dia señor Helmin Wiels a wordo asesina, ku bosnan ta tin falta di un hende, nos a nos a a yuda pa señor Winnie Raffeneau drenta. Anto mi mes a kontest'é mesora, so nos a a no si ta kontestaba mesora, ma kontest'é ku no lubida kuantu bia ku nos a yuda bosan. Nos sin nos a yuda tur hende, nos a yuda bosnan tambe. Ke men di no bin papia no bin papia ku saka saka Wiels su nomber for bo boka. Anto laga nos sigui bai riba otro ruta pasobra si bo sigui mi ta sigui molestia bo tambe ke mi ta mi ya mi ku Sita semper tabata bon ku otro ke mi ta kere ta rabia ku mi hoki tampoko pero mi ta bis'el e kosnan manera mes ta bèrdat pasobra si tin kosnan di papia nos tin yen kos di papia ku Sita Sita mester Sita mester bin parlamento nan ta kore duro pa nan bin parlamento nan sa ku nan ta bin haña problema ku parlamento kaminda ku nos tin un klein Kòrsou ayanan kaminda e nan ta trahando e hulandes europeo ta trahando gebou pa bai gol sin hasi nada. A kuminsá ku un tereno, un pa traha un kaya dor di e mangelnan pa yega pa pasa dilanti Corendon bai abou, mi sa ta ki purá nan tin. Na e momentonan aki no, e keonan ku tin kontra di Corendon ta masha masha hopi mes di maltrato di trahadó. Anto m'a papia el, a keda mi ta bolbe papia atrobe pasobra mi ke pa nan sali bai papia ku Corendon. Meskos ora ta tin habimentu. Tur hende gosamentu kos den, awor awor ki nos trahadornan ta pasando malu, si ta uni nan. Anto ami a bisa, ami ta bisa e kosnan manera nan ta, ami no sa bira riba pidi perdon pa nada. Ora ku bo haña, ora ku bo haña di hende nan manera VBC ta pasa tras di lomba di gobièrnu, manda karta pa Hulanda, bisa Hulanda habri huntu ku tur e makamanan di Yantil, si habri airport pa nos haña nos ekonomia drai. Sí, pero nos salú ta promé sí. Nos salú ta keda promé. Anto esei mi ta kere ku nan no a haña e mensahe manera mester ta loud and clear, pero nan mester a hañ'é pa bisa nan, Alou, bosnan porkeria ku boso a hasi den covid, nos no ta asept'é na Kòrsou. Keda e bandanan, dia no dia bosan ta kla ku bosan problemanan, laga nos sa, anto bosan por kuminsá bin Kòrsou nobo. Kòrsou no ta di bosan, Kòrsou ta di yu Kòrsou, anto Hulanda keda aya banda ku su malesanan. Nos ta yuda kaminda kaminda por, meskos ku Hulanda tambe tin derecho di yuda nos. Steunend op eigen kracht en toch met de wil elkander bij te staan, manera ta pará riba e monumento. M'a ripará ku nos gobièrnunan ta pidi Hulanda hopi. Anto mi ta kere yega momento ku nos mester haña un gobièrnu ku ta sinta a lo macho òf a la muher sinta anto bisa tende. Nos mes por, anto nos ta besti nos mes por. Señor Córdoba ta papiando di di autonomia? Di tur kos. Señor Córdoba ta kere ku nos ta kla pa autonomia? Nos ta kla pa tur kos. Nunka bo no ta kla pa nada. Si nos keda pensa ku dia nos ta kla, e ora nos ta bai, nos ta hopi largu, nos ta ke shen aña nos ta bezig kuné. Nos tin ku kuminsá bai den dje. Anto den dje bo tin wak wak bai ku su nom. Tin tin algun tin algun proyecto señor Córdoba ku esei si mi no sa si tin algun proyecto por ehempel laga nos bisa un business plan pa mi duna el un nomber a base di e nomber ku e documento ei mester haña mi ta supone ku na papiamento tambe si nos ta papiando di autonomia kaminda tin para kiko lo tabata e realidad di un Kòrsou para riba su mes? Bo sa nos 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 white man tur hende ku ta ku ta ariba e kos hopi bia. Awor ke mi tambe kuminsá riba dje mi tambe ta skibi mi tambe ta bezig ta skibi un plan pa pa un plan pa Kòrsou. No un plan pa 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 e independensia den su einan. Einan nos tin un grupo ku ta trahando riba dje kaba. Nos tin e traha riba dje nos tin e ta bai basta nos tin un par di hende serka nos di di Israel Orphelin. Ku ta un doktorandes di nos partido ku ta riba esei konstant huntu ku señor Whiteman tambe ta un eksperto. So wak, ami ta sinti ku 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 ami ta ami ta tende tur hende ku tin un planteamentu ku tin un proyekto ku por ku ta por por ta sostenibel e ta interesante pa tendele. Awor nos a keda semper di papia nos no ta kla pa outonomia nos si ta si ta kla pa outonomia nos ta tin te hasta un si ku no nos ta tin mil i un kos. Ku atrobe sigun mi a kuminsá lanta kabesa ayera pa mira un meneer chines ku un franel masha grandi ta bisa no mi no sa si esaki tin ke skibi riba dje pero en todo kaso si nos por haña un proposishon ku un. Ami a duna el e nòmber di business plan. Kaminda pueblo por mira, ah bèrdat, si e hendenan aki ta bisa ku tal kos, tal kos, tal kos, kisa e por tin mas sentido di nos papia awendia di un independensia, pero te ainda mi no a mira esei komo un realidat. Ata e plan di gobièrnu òf e plan di kon ku nos yam'el e business plan pa nos por drai e promé dies añanan, por ehèmpel. Nos tabata tin un plan ku yama Gwendon Zeron. Pa nos a kue refineria, drei rond, no mane Shell a bela gele tur kibrá, tur kos, drei rond huntu ku PDVSA, pasobra PDVSA ta nos aliado, wak, nos ta hasi hopi kos robes. Ora ku un minister president sinta dilanti televishon i bisa, mi ta rekonosé e hòmber ku a subi e barí di rabia bisa ku ta presidente einan, ku ta Guaidó, Anto bo ta bo ta falta respet di esun ku ta presidente den momento ei ku ta señor Maduro. Bo ta falta respet. Anto kiko ke hasi Cuba bo tin ku tuma. Pasobra un di prome kosnan ku nan hasi nan manda yama tur su barkunan bai kuné ata nos kuné bandanan. Tur turista puntra unda e barkunan ta. Unda e e e e e e kos flotante di unda e ta. Pasobra ki bo tin ku bisa no nan nan a keda bini i mi a papia ku e e consul na Kòrsou. Papia ku ne poko dia ne over di e hendenan ku ta traha nan. Nos a papia, e di ku nos di mas dia ku ta posibel wak e barkunan bin bek, hasi nos e fabor ei. E di ku mi, mi ta promé hende ku lo bisa ku e ta bini, mi di nos laga nan bini tras di otro pa nos, pa nos pueblo mira nan. Mi koko nan a bai. Ma juist, anto rei ta uno. Awor, nos tabata tin Gwendon Zeron, un grupo di chines ku awor ku den momento e yama Wan Yang. Wan Yang, ku a bin Kòrsou pa invertí. Hulanda ta sali bisa, no, Hulanda ta bisa Rhuggenaath ku tabata minister, Koeiman aki, kaminda ku nan ta, Rhuggenaath tabata minister di ekonomia e tempu den den gobièrnu di Whiteman. E ta bisa ku si, no, nan por yuda nos ku nada pasobra nan tin sèn, nan no tin sèn, nan por yuda nos ku nada, pero Hulanda bisa nan. No tuma chines na Kòrsou. Pero Hulanda tuma 3000, awor ku Hulanda tin 3000 negoshi chines na Hulanda. Esei ta Hulanda ku nos. Ki nos tin ku sinta warda? Warda te dia ku tur hende na Hulanda muri, pero nan bisa nos, no, pasobra pa da bai numa. No, nos tin ku lucha. No, no tin niun pais na mundu ku a sali bira independiente, bira ariba su mes, sin hiba un lucha. Bo tin ku hiba bo lucha. Pasobra bo kolonisadó no ke laga bo bai. Pasobra e ke trata bo manera e haña ta bon riba rodia konstantemente lastra bo bos men loke, anto bo tin ku aseptá. No, nos tin nada di aseptá. I sigur di Hulanda no. Ke men di nos tin ku nos tin ku kuminsá plania nos kosnan delantá. Pasobra si nos si nos tabata ta huntu ku Gwendon Zondron na e momentonan aki nos refineria lo tabata trai sigur sigur pasobra Si nan por a traha, si China por a traha dos hospital grandi den dos siman, anto mi ta kere e refineria ta ñaña pa e hasi, ta kue ta kue asina manera mester ta. Anto nan hasi nan hasi nos nada, nan hasi nuene nada, ta simplemente Hulanda no ta ke ke pa nan bin Kòrsou, pero Hulanda ta ke pa nan bin Hulanda. Anto ri Rei Willem Alexander huntu ku su kasá a bai China, bai papia, Rutte a bai, e e kompania a bai nan. Pero nan tin tantu kompania ku no ku ta sobra pa nos hika den nos lugá. Anto. Mi ta kere ku nos ta nos tin kontakto ke ta bai ku China, si China ta na Kòrsou, nan tin e embahada na Kòrsou. Nos ta papia ku nan ke ta bai, anto kere mi esei ta un kos ku mi tin hopi sigur den dje, si nan disidí saka man bisa nan ke yuda, nos tuma e gobièrnu ki ta bula riba dal bou, e gobièrnu ki ta Hulanda. E gobièrnu ki ta Hulanda ta bisa Pero tin opshon ainda ku ku e mesun grupo lo tin interes? Kon por laga nan tin interes? Nan ta pensá bon, simplemente el bira el bira un grupo mas grandi pasobra nan nan a sigui traha nan proyectonan rond mundu, anto oke nan ta yama Wayan, nan t'ei, nan t'ei. E problema ku tin ku dor ku subliminalmente kampaña elektoral a kuminsá praktikamente, den un sentido, anto kualke propuesta ku bo subi mesa ora aki kisas mi ta papiando kisas den mi figurashon di loke pueblo por pensa i fonan si ya a otro hende E mesun kabai ku ku a ser usá den e den e paso ami ta konsiente ku si nos por haña na e momentonan aki un instansia ku aunke sea Bullenbaai por kuminsá drai ku ta mas mi ta kere ta mas fásil pa kuminsá i nos por kuminsá haña entrada pero mi no ta mira unda e e e e talon di Aquiles ta mi no ta mira unda e problema unda e kos ta pegá. Ba e kos ta pegá masha fásil ora ku Señor Rhuggenaath ta bai, no, ora señor Koeiman, pasobra señor Koeiman ta promé ku a sali bisa señor Ben Whiteman, wak pa pusa nos sin nada mas pasobra nos ta den, nos ta drenta aki un siman nos ta drenta, Whiteman a sigui hasi su kos ku tin ku hasi despues sali bai. Señor Rhuggenaath. Tambe a yuda Hulanda pa China no bin Kòrsou. Masha bunita. Bo a bisa ku nan tin sèn. Mi ta makina mi no di chines sin sèn. Nan tin sèn, nan tin kantidat di kos bo a bisa, el a kana bisa. Te te mi mes a bisa el den parlamento, bon si nan no tin sèn paki bo sabi pidi nan doshen miyon pa kaba hospital? A kai un silensio. Te awe e MDPT ku a traha ku e hendenan no por papia den parlamento pa splika e kontrario di lokual ku Señor Reugenat a papia. Te nan ta afó. Awor ku bo tin un PMO ku ta gastando miyones. Bai afó bin bèk bin ku un hòmber bende un hòmber un kos pa un dòler, te awor ku e hòmber no tin mas. El a crash di bèrdat, e no tin mas. Ke men di bosnan a stroba nos di haña e lokual Kòrsou ta mester. Parlamento tin konosementu ku tin masha hopi, ami a tende di inkluso señor Calmes tabata un di nan ku a bisa ku e ta tin un grupo di Mexico, pero ma yega i tende ku tin gruponan di diferente lugá ku a bini Kòrsou i ku no a wòrdu skuchá. Korekto, pasobra tin un hende, wak, e ta papel bo bisa, e ta wak sirbi dje tòg, semper señor Reugenat a usa un un hende pa hasi su trabou shushinan. E promé kos ku el a hasi, el a usa señor Christian. El a usa Christian, anto un momento dado den pèrtá, el a bisa nan shornan, nan a manda mi pa hasi un trabou shushi. Anto einan e sindikato a bai, anto puta preshon riba riba gobièrnu, bisa no no no, e tin ku baha. Anto nan a bah'é, nan a baha señor Christian. Despues di ei nan a bin ku señor Delanoy, ku tambe ta echando baina bai pa bai gol awor aki. Pero semper tin opshon pa den tur kos. E úniko problema ta. Ta tin promé promé ku señor Delanoy ta tin señor kiama esun. Esun ku a bai sera? Si. Si, e ta fo, e ta fo, anto ami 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 no sa kon e kaso tin ka den otro, pero ami sa sigur si ku na se debe por nada. Pasobra e koe ta asina ke ta bai. Mi konse ke nan ki masha bon mes, meskos tambe ku ora hende ta muri, nan den sèl, nan ta bisa e loko su kulpa, kaminda otro kos nan hasi kuné. Kimen tur e kos tambe nos tambe sa. Pero shownan nos komo Kòrsou masha dia mester a tuma e refineria over, meskos ku Trinidad ta hasi el, tum'é over anto hasiel di pueblo. Hasiel di pueblo anto no tin kuenta di no e ta doño nada. Pueblo ta doño, no ta pensa pueblo ta ta haña su sèn for su su dividendo. Na fin aña e ta biba, nan ta biba felis, nos tambe tin un pais ku tin hendenan ku ku nos por eradiká pobresa den su totalidat ku e kos aki, anto esei nos tin ku hasi. Anto esei ta un dje e kosnan ku. Pueblo Soberano ta traha riba dje awor den momentonan aki. Ta traha duru pa present'é na pueblo pa pueblo sa kon ki direkshon nos ta bai. Anto MFK tambe ta trahando riba dje, riba un riba esun di nan. Pero nos tur ta trahando den oposishon nos ta siña ban traha kosnan pa e pueblo sa den ki direkshon nos ke bai. Pasobra pueblo no ta para einan pa tende nos diskutí so, e ta para einan pa nos pa nos bisa nan, shownan den e kampaña aki ta e direkshon mi ke bai ku bosan. Anto si bo direkshon bo mustra nan ta robes, bo a pèrdè voto, si e direkshon bo ta bai, nan a asept'é, e ta nan ta kontentu, nan ta bai bo tras. Anto mi ta kere ku den e parti ei sin ta kore kampaña sin nada, pueblo ta mirando semper den kua gobièrnu ku ta drenta, el a hasi hopi kos ku niun hende no por hasi. Ta p'esei ta duel nos hopi bia ora bo mira gobièrnu nobo bin, anto e ta kita tur e kos ku bo a bin kuné, pasobra anto bo bo ta mira manera. Tin un diskushon masha formal awor aki, dieskuater hende, mi ta kere nan tur ta di VPC, a a a a kuminsá un manera un atake si sèn, bosnan mester firma pa nos haña sèn. Pasobra ken ken bosnan ta pa bin bisa Kòrsou bin firma pa nos haña pa bosnan haña sèn pa nos pa nos ta mará na dje pa shete aña largu. No, nos no ke kos ei. Awor aki mi ta mi ta kontento pa Surinam, a bai Surinam poko dia pa trabou, masha great mes, nan ta papia kiko nan ke, Hulanda tambe ta papia kiko ku e ke. Surinam ta mustrando nan, mi tin plaka sufisiente pa tur loke ku tin hasi. Pero Surinam tin mas rekurso tòg. Ai! Nan kabe haña e pos nobo atrobe dilanti nan kosta, ke men a bai mas dilanti ainda. Anto mi ta kòrda di nos a bai Hulanda e tempu mi so a keda ari pasobra e embahador di Hulanda a bin puntra hende di Aruba ku nos, Kiko nos a bin hasi bin sinta banda di un hòmber ku su man ta tuna sanger? E ke men mi ta kere ta Bout esei ke men? Anto rei mi ta kòrda ku Ama Drei bisa e otro makamba, Bosan ta hasi komo si fuera bosan man no ta na sanger, bosan kurpa kompleto ta na sanger. Pasa bon dia, bai lege. En papia mas mi ta buka un papia mas, so mi ta kere e kos mi kere bis'é, mi a bis'é pasobra nan ta kanda yama tur hende yen kos, anto kaminda ku nan tin historia. Si bo lesa e bukinan ku makambanan mes ta skibi over di nan pais, Anto mi ta kere nan lo keda ketu ketu. Nos tin ku hasi kos ku ta kumbiní pueblo di Kòrsou. Anto nos tin ku stòp di mendigá seka Hulanda pa sèn. Nos tin ku mustra nan ku nos mes por traha nos mes sèn, anto nos no mester di bosan. Señor Cordova, nos a bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos a kontinua ku mas di nos kombersashon interesante ku nos invitado awe, señor Jaime Cordova. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agensia Funeraria El Señorial, Profesionalismo y respet. Shona, nos a continua cu mas di nos programa Bonochi Corsou na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un institucion cu mas di 30 aña di servicio, hopi mas di 30 aña di servicio, dunando servicio cu profesionalismo y respet. Un trabou masha delicado cu ta rekeri dedicacion, ta rekeri diplomacia, pero mas importante cu tur cos ta rekeri respet. Y einan Agencia Funeraria El Señorial a traha su nomber y a sa di duna Kòrsou un servisio ekselente y na e miho preis di merkado. Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber tambe di Techspot aya na Sambil. Si abo no tin bo kas di telefon ainda, bo mester hacié di bo. Shonnan y awe nos ke introduci Techspot, un tienda ubica aki na Sambil, husto na entrada principal di Barbara Beach, caminda nos tin tur e telefonnan di ultimo moda, di ultimo generacion, pa loke ta trata Samsung, pa loke ta trata Apple, pa loke ta trata JBL speakernan y tur e asesorionan y e servicio cu bo ta desea. Un pacus sumamente dinamico cu personal califica y cu e representacion di e marcanan internacional cu nos ta pone na bo disposicion. Tur e asesorionan cu bo mester, tur e informacion cu bo tin mester, bo tinele na Techspot, un tienda caminda sigur, a mas yele esun favorito. Abo tin di bo? Wèl, mi ta invitá bo pa sera konosí ku Techspot aki na Sambil. Techspot aya na Sambil i na nòmber tambe di Lab de Med. Si den e kadena di kuido tin un punto importante ta e diagnóstiko, e análisis pa determiná kon e situashon ta i einan e palabra ku Lab de Med ta biba kuné ta bin dilanti, konfiabilidat, e kos di mas importante. Pasobra si e resultado no ta unu konfiabel, ni abo, ni dòkter, ni niun hende den e kadena di kuido por ta trankil te ora ku bo tin e resultado ku ta duna bo e grado di konfiabilidat ku bo mester tin pa bo por sigui kuné. Labdemed ademas a implementá un servisio te na bo porta di kas. Nos ta prik bo na kas, nos ta atendé bo na kas, simplemente un yamada di telefòn, un mensahe di WhatsApp i nos ta den kontakto inmediato pa duna bo e servisio ku bo mester. Labdemed Laboratorio de Médicos i na nòmber tambe di Bon Preis Appliances, aya na Weto number seis. Ata nos na Bon Preis atrobe. Akinan mi kere mustra bosnan ku nos haña tur e blendernan bek aden atrobe di Oster. Bo mesa Oster ta un di e blendernan mas gustá ku tin na mundu i nos tin tur e pisá pisánan manera pa trùk di batidonan. Anto sigui bai bo ta haña tur típiko loko ta bai ku bo kas. Bo ta haña esun original ku ta esun ku mas ta bende ku su djes pitnan. Bo ta haña tur e blender ku bo ta haña na shen djes òf na 220. Ke men e personanan ku nan kas ta 220 so pasa libremente pasobra bo ta haña bo blender serka nos. Mi kere mustra bosnan tambe kuantu asesorio Oster tin. Oster ta esun ku bo ta keda pegá nunka. Bo tin Maria, laga mi bisa, si e cup dje wou a daña, bo tin ele. Bo tin cuchú, bo tin dos cuchú, bo tin e normal i bo tin esun cu ta corta mas fini. Bo tin tur tapa, vierkant, rondó. Bo tin chas e clutch abou, ke men si no tira bo motor di blender afó, bo tin esaki pa pone riba dje. Bo tin e cup pa midi bo cosnan, bo tin e sealnan, bo tin chas ta e cup chikitonan pa cuminda di mucha. Despues bo ta bai ku esunnan mas grandi, laga mi si bo ta wende ku ta jòk, bo ta traha bo smoothie, bo ta pone bo tapa riba dje, bai keir. Bo tin dos tipo. Bo tin esun ku nan ta usa den truck batidonan, e kanika di stainless steel, ke ni maske kai un tin kibramentu, ma natural bo tin e kanika normal tambe. Bo kanika normal pa tur bo blendernan. Esei bo ta mira kla ku nos tin e kolekshon mas grandi ku tin na Kòrsou di blender i kòrda bon shen djes òf 220. Por último mi kere djis mustra bosnan ku nos antenanan di televishon a bini den atrobe. Esaki ta e antena speshal pa bo ta haña tur kanal di Kòrsou, Boneiru, asta di Venezuela. Bo ta peg'el riba bo pipa òf na kant di bo kas na bo buibor. Wak tur bo televishonnan ku bo ke. Laga nos bisa atrobe te un otro un bia. Prome cu solo sali. I awe shonan nos ta yama bon bini na un cliente nobo cerca nos. Nos ta masha contento di por anuncia cu hunto cu nos lo ta den nos programa Bon Bini Supermarket. Nos ta yama bon bini na bon bini i nos ta yama abo na bon bini, bon bini tambe pasobra ta esun di pueblo. Esun caminda nos tin productonan fresco na e miho prijs, esun caminda nos tin pueblo den nos curason pa duna un servicio extraordinario. Nos ta habri trempan, nos ta habri den e horario cu bo mester, pasobra nos mester ta cla pa ricibi bo y nos a marca pauta diferente cos cu Bon Bini a implementa, despues a bin riba mercado pasobra ta nos ta liderisa e ideanan cu ta regarda servicio pa pueblo, mas cerca di pueblo. Bon Bini Supermarket, un danki masha special na Bon Bini y un danki masha special na tur su clientenan na nomber di henter e famia di Bon Bini Supermarket. Nos a continua cu mas choran cu nos invitado djawe, señor Jaime Cordoba. Señor Cordoba, laga nos bini bek na e punto caminda nos ta den nos pais n'e momentonan aki. Paso tin dos cos. Tin un elemento huridico cu dado momento a base di cooperacion, Nos por, manera nos ta bisa, nos ta sera wowo i laga e pasa bai a base di loke partidonan a kuminsá yama koperashon. Nos por duna nos koperashon, Pueblo Soberano por duna koperashon, señora Moses, MFK, kualke partido, simplemente pa sera e quorum i aprobá e kredensialnan di señor Elhage pa e gobièrnu por kontinuá su mandato. Sin embargo, manera e señora ku mi a bisa o ku ku nan tabata kombersá ku ta bisa ku tin ku tin demokrasia sekuestrá paso no e e kos no por sigui bai paso tanten no tin quorum e kos no por sigui a menos ku lo bin pasonan kaminda m'a tende den un programa ku señor Hanze ku intervenshon di gobernador empoderador di Hulanda por aprobá e kredensialnan esei ta algo ku ta bálido? Korekto korekto por pero Gobernador tambe semper ta opta pa warda, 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 warda y e ta e ta hiba e cos basta largo. Pasobra so mi ta corda bia pasa cu ta tin problema tambe cu oposicion a presenta un carta cu 12 hende, no 11, 12 hende riba dje, el a coge e carta bota un banda anto bai cu e gobierno cu apenas tabata tin djesun. Bon, e nan bo ta mira tambe con e cosnan ta bai. Ami ta un di nan cu ami no sa papia, mi no sa kita palabra for mi boca ora mi tin cos di bisa, bisa, bisele. Anto mi ta kere den tempo nan mas tardi bis'e tambe cu gobernador a yuda e gobierno ki drenta na su manera, caminda cu e por a bisa, Hallo, boso no tin djesun, aki tin 12. Mi ta bai cu nan. Pero el a bai na su manera, pasobra un ta e a bai no, ta Hulanda a bisa el e kiko tin ku hasi, so Hulanda ta manda, no lubida ku parti un partido lantá dor di Hulanda mes na Kòrsou. Si ta nabega anto nan un ges semper, anto nan lo keda un ges semper, anto semper nan lo keda di stroba Kòrsou den tur kos ku ta di Kòrsou i sigur den ekonomia di Kòrsou. Nan no ke pa Kòrsou su ekonomia bai dilanti ni matá, nos mester keda na nan saya òf nan kason pia kason tené, pero nos ta bon ku nan. Anto, madrenan ke sa ku nos no ke keda einan, nos ke sigui nos kaminda i nos ke pa nos pais lanta para pa aki un kuater, sinku añanan bisa E hendenan ke lanta para bon, nan a studia nan kos, nan a bin ku bon proyekto, anto nan a para riba nan pia. Anto mi mi no ke ta enemigu di Hulanda, mi no ke ta enemigu di niun hende, pero mi ke pa nan mira Kòrsou, anto respetá Kòrsou pa chikí ke ta, kon el a bira alke kuater, sinku aña si nan duna un espasio pa nos hasi kosnan ku nos ke hasi. Kon e relashon di e grupo di bosnan di oposishon ku señor Calmes i futuro ta? Bon, señor Calmes tabata ta ta dono di mi tabata chef di Calmes na polis. Anto nos semper a keda bon ku otro, nan ta bisa once a cop always a cop, bèrdat si ta tambe pasobra ki ora ku e sali òf ami sali e ta mi ta mira kla tur hende ta mira kla kla ku e ta pará den mi banda mi tambe ta pará den su banda ke nos ta pará den banda di otro semper. E ta un hende ku e tin su vishon e tin su pensamentu anto e no ta laga bai. E ta kanele manera ku e magina ku tin kanele, anto ami tambe mi ta mesun kos kuné, mi tambe mi tambe tin mi pensamentu, mi tambe si mi si mi bisa mi ta bai akinan, bo tin ku duna mi un motibu hopi bon pa mi kere sin bai den direkshon mi ta bai, pasobra mi ta sa esun ku bo bin leta mas mihó mi ta bai den bo direkshon. E opinion ei ta kontrastá ku hopi di e komentarionan ku a bini, kisas ami ta ami ta ami por bai tras di loke señor Córdoba ta bisa mirando ku bo sa kompartí. Meneer Córdoba caba di bisa bo tabata su chef na polis, pero tin espacio pa kere loke hopi hende a bisa cu señor Calmes a wordo manipula door di tercera, door di hendenan? No, bo no ta manipula Calmes facil. Bo no ta manipula facil. Mi conseho bo dje bon, bo no ta manipula facil pasobra bo tin cu pasa door di e barera ke tin. E ta para bo mesora, e ta bisa bo no, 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 e ta bay den koy, e sa bon ke ta haci. Anto si e no ta confia, Anytime e ta bin, nos tin hende, nos, e tambe tin hende, un mester ta ami proces, pero e tin su hendenan ku e e ta papia kuné, entonces e ta bisa tene ki tal kos nan a buta mi dilanti, kiko mi hasi? Anto nan ta bisa no, si e ta bai segun su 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 advisor, nos tambe tin advisor, ami tambe tin, mi tin hende den parlamento mi tras sinta ai, ku ta señor Lucho Rosales, Sinta mi tras, kiko ku mi mester? Mi ta bisa, mester tal ku e ta sali busk'é mesora la, pasobra e ta bon den e kos, e ta buska, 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 mesora mi a bisa mi ya teke. Anto mi tin un sekretario ku ta Ingrid Sanchez ku ta ta buta tur kos riba papel pa mi, hasi tur kos ku mi tin ku hasi, ke nan t'ei. Ke men ami si ta usa mi hendenan, nan nan ta wòrdu usá manera mester ta, ta wòrdu pagá tambe. Anto mi ta kere ku señor Carmen sa hasi kos bon. Hopi hende grita masha kos si awor ki e mes a dera su mes, dera su mes nada. El a el a hasi su kos ke tin ku hasi. Ora bo tuma un desishon, no, ora bo tuma un desishon, bo tin ku tuma el si ta si, ta si, ta no, ta no. Ta p'esei ama sali bisa tur hende mesun kos. Mi no, ta mi no. Mi si, ta mi si. E biaha ki ta no, anto mi ta keda riba mi no. Ora nan a puntra mi dikon, mi di nan, si bo san tabata sintá na mi lugá. Den parlamento e tres añanan ku a pasa aki, mi ta kere ku boso lo hasi enteramente otro kos. Lo boso lo hasi, lo boso a sòru pa nan no bini nunka mas mes. Ami no, simplemente mi a bisa, mi a haña koperashon nunka. Tres aña largu, mi a haña koperashon nunka. Dikon mi tin ku sali awor ku bin duna bo un sorto di koperashon? No, bo tin ku sinti el, bo tin ku sinti ki ta pasando. E problema ta ku Kòrsou tambe ta sinti el awor aki. Anto Kòrsou no tin derecho di sinti el. Pero awor aki nos ta pará na un punto kaminda Kòrsou ta pará. Nos trata bisa nos, no, pasobra e prome problema ku nos tabata tin tabata ta ku ora ku señor Whiteman a a bisa kos den extra, anto miles di hende sali a reklama. Nan a bisa, nos no ta kere ku Coroba ta bai den e direkshon. Anto mi no a bai den e direkshon, mi a bai. Señor Whiteman te dia djawe ta para riba su palabranan? Si, el a bisa, el a bisa mi ku e ta kere ku ta un kos demokratikamente ku nos nos mester a hasié. Bon, e ta para riba dje. Ami tambe ta para riba di. Correcto. Esey a trece algun problema den seno di e partido? No, ni uno. Nos a discuti ele, e cos a pasa, nos a sigui bay, nos ta papia, nos nos tin programa tur djasabra ke tur bay, nos ta papia, nos ta haci cos, no tin problema. Si tin un cos mi tin cu bisa white man, mi ta bis'é, si tin cu bisa mi, ta bisa mi, anto mi ta kere asina nos ta cana caminda. Pasobra bo tin cu comprende cu bo por bisa ki bo ke ifo, pero si bo si algin bisa bo ki ta pasa den parlamento, bo ta bisa, eh eh, mi ta sa di koe. E ora ei mi a pega barku. No, ami si sa ki ta pasa den parlamento. Mi sa den mi plan di man. Ki men di, si bo bisa otro efonan, mi tin ku pasa riba bo bisa bo, no, mi ta bai tal kaminda pa tal motibu. Anto ami, ami semper ta ta motivá pa kiko mi ta hasi mi kosnan. Anto mi ta kere ku señor Whiteman konosé mi bon. Ami konosé señor Whiteman hopi bon. Ki men di, Nos ta bon, ke ta bai, ke ta bai, ke tin sort di problema. E ta yama mi, yam'é, e mester di mi, ta bisa mi, ay pasa kaminda, mi ta pasa, mi ta bai, pasobra mi ta respet'é ku e ta lider awor aki. Pero e tambe ta respetá mi ku ta ami ta den parlamento awor aki. Señor Cordova, si mi ta analisá loke ta pasando den momentonan aki i mi ta visualisá ku den futuro e situashon ta bòltu, boso ta asumí gobièrnu, mi ta presumí ku e trato pa loke ta e desishonnan, e reunionnan, etcetera, etcetera, kisá atendé dor di e e vishon demokrátiko i e rèspèt, e e pulkritut, e disiplina di kada presidente òf di esnan ku lo bai tuma desishon. Pero pa pa eksperensia kasi semper tin eksepshon manera loke ta pasando den Pueblo Soberano awor aki ku lider i señor Whiteman tin señor Whiteman komo lider i i su parlamentario tin un diferensia di opinion ku no a bira un problema. No. Pero esei ke men ku gran mayoria di nos historia demokratiko den parlamento a kana den e direkshon ei ku su koalishon ta sostené e trabou di gobièrnu. Kisas si ta tin mas partidonan tin mas probabilidat ku tin un ku ta diferensiá aunke ta den den koalishon. Korekto. Si nos ta sigui asina i e situashon ora kambia di koló, sea ku bosan den parti den mando òf no, ke ta bai pasa ku nos instituto parlamento ku kada dia ta pèrdè mas i mas imágen, mas i mas i mas rèspèt? Bon, bo sa, bo sa, e. Pasobra hende mester bini na reskate di, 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 di e kos ei. No, wak, no tin nada, nada di reskatá. Nos tin ku hasi e kosnan manera nos ta hasi nan semper. Semper mi a sinta den parlamento, 2009 mi ta den parlamento, nunka nos no haña nos ku un parlamento asina aki, ku ta, ku ta wòrdu instruí dor di nan ministernan pa hasi e kosnan manera ta asina aki. Pasobra e, e, e no ta kumbiní ni nan, e no ta kumbiní ni nos tampoko. Pasobra bo bo pasa e dies bia ku mi, e di diesun bia mi ta siña ku bo, si bo mas doló ke ta siña mi. Abo baña bo. Awor, e pueblo, bo no ta kòrda ku tin un pueblo? Bo no ta kòrda ku por ta emoshon ku mi a manda pabia, mi a manda, mi a trese ei, ta algu ku lo a agradá e pueblo i hasi su bibá mas mihó? No, bo a bai kontra, pasobra bo bo ministernan a bisa bo bai kontra. Anto e kos ta ferfelu. Dikon? Pasobra e ministernan ta bisa manda bisa abo, manda bisa abo, bisa no. Kontra kaminda nan deber ta komo minister di sali bisa ami ta kontra di e kos ei. E mester papia di dje. E ta sali si pen pèrdè voto. E ta manda bosnan bin tuma sla aki den nan serka e pueblo. So entiendes? Ta bosan a papia. No, e no ta papia, ta nan a papia. Anto mi ta kere ku den kalke gobièrnu nobo ku bini esei ta un di kosnan ku for bo drenta bo tin ku bo tin ku bo tin ku papia di dje bisa nan. Shownan, aki den nan, manera e lei ta bisa, un parlamentario ta tuma desishon sin zon, manera ta bisa dor zonder ruggespraak di niun otro hende. Ke men di mas kiko nan bisa afó nan, abo mester tin bo opinion. Ki boso ta bai warda bo pa tuma desishon òf kiko kiko ta bai sosodé? Bon, djabièrnè bo tin e kaso di Landiwes. Atrobe bo ta mira ki ta pasa, nos nos no ta papia pero e ta bole pasa atrobe awoki, gobierno a paga abogado pa su pa e hendenan di e koalishon. No, bo mester paga pa tur dos, bo tin ku paga pa oposishon tambe, so oposishon ta ei, koalishon ta ei. Nos di ku nan, ey, no papia mes, no papia muchu kos aki. Buska nos abogado. Buska nos abogadonan tur hende ei, nos ta, nos tin tambe nos tin abogadonan pa bai dilanti pa nan papia pa pa nos tende ki ta bai. Uniko kos ku mi ta kere ku nos tin ku bai wak ku ta e asuntu, pasobra e kos aki ta un problema, wak nos tin un defisit demokratiko basta tempu kaba. Esaki ta un un problema konstitushonal. Un ta kon kalke problema konstitushonal. Ke men di korektamente bo mester tin bo dilanti sintá un hues konstitushonal. Bo mi sa ku nan tin esei. So mi a tende nòmber di e hues kaba mi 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 segun mi no ta konstitushonal. Esun ku ta konstitushonal ta esun ku tin na Trinidad ku ta di Bob Wit. Esei ta hues konstitushonal. Ke men di mi ta kere ku nan mester a manda yama en base di e kaba bisa bin abou pa atendé e kos aki. Anto laga e atendé el, pasobra e sa kon e koe tika. Pasobra e lei konstitushonalnan ta basta ferfelu, anto bo mester tin konosementu di esei. Mi ta bisa ku e hues aki no tine, por ta e hues aki tambe tine, anto e ta sinta, ta hasi su kos. Nos lo bin mira ki ta pasa djabièrnè awor. Anto, manera semper, Hulanda lo keda skondí tras e porta, ta manehá e kabuyanan, pasobra esei ta hasi, Hulanda ta hasi konstantemente. Anto nos tin ku buska modo di hiba e pais dilanti, entonces esei ta mas importante. Mirando ku awe mainta tabatin na radio kaba e papiamentu over di e subida di awa, gasolin, kiko, tòrna ku bolbe ku un kantidat di kos ku sin yega kantor ainda mi sa ku nos tur ta kontra, oposishon ta kontra sigur, anto nos ta bai guera ku nan si mester bin nan ta bai pidi un reunion mas lia posibel pa nos haña den dianan ku ta bin aki pa nos por papia riba e asuntu aki pasobra bo no tin gobièrnu, bo no tin sosten di e pueblo aki tampoko, pero bo ta bin ku medida kontra e pueblo si. Pero bo sa kaba ku e pueblo no ke bo. E ke e pueblo ke pa bo bai. Bo ta bin ku medida ke ta bai. Anto ta falta di rèspèt, bo no ta papia ku parlamento mes over di e problema, e kos ei, e subidanan straño ei. Bo ta bese sòru pa bo mes, lugar di bo sòru pa bo pueblo. Anto tanten ku bo ta otro for bo pueblo, bo ta keda den problema ku e pueblo aki. Ya. Señor Córdoba, un placer. Danki nos a agotá e tempu di un kombersashon a mi ta heli hopi fruktífero, di hopi ya notisianan i e bista, e punto di bista di Partido Pueblo Soberano representá pa su representante den Parlamento, señor Jaime Córdoba, na ken nos a gradisí e bishita djawe. Un placer i felis anochi. Ok, danki na bo tambe i pa kalke otro okashon mi ta kere ser ami ku lider ta bini. Ya okay. Ta mira nos tan dos juntos. Nos, oh, lo tabata great. Nos te, Laga nos planea mesora. Planea, sí. Nos to ya nos ta planea ku bon nos bini. Okay. Nos dos aquí. Perfecto. Bon, un placer, un placer. Sí. Danki na bo sampe sintonia, esunang un feliz anochi.